Mu video ya musiku la lero tikhala tikuona ma stadium akulu kwambiri mchaka cha 2025 makamaka ku Africa. Dziko la Malawi lili ndi ma stadium awiri amene ndi okongola mochititsa kaso. Stadium yoyamba ndi ija ya Bingu ndipo stadium yachiwiri ndi ija ya Chichiri. Koma ngakhale kuti zonsezi zili choncho, Kamuzu Stadium komanso Bingu Stadium ndi ma stadium awiri amene ndi odziwika bwino. Imodzi ya Bingu yokha ndi imene ili ya international. Koma funso ndi zakuti nanga kodi mu Africa muno ndi ma stadium ati amene ali mu top 10 mu siku la lero? Tiyeni tikhale limodzi chifukwa muli ndine Sam Mavita. Tilankhule kuti tengani popcorn kaya ndi filizesi tiyambe kusatira video ya musiku la lero. Amene mwayika ma headset kwezani volume ngati simuli pansewu. Tiyeni tikhale limodzi. Pa namba 10 pali Stade Olympique de Rades. Iyi ndi stadium yapamwamba kwambiri imene ili mdziko la Tunisia. Stadium iyi ndi stadium yapamwamba kwambiri mdziko la Tunisia imene ili mu mzinda waukulu wa Tunisiayo imene inamangidwa mchaka cha 2001. Ndipo ili ndi bwalo limene dziko la Tunisia limagwiritsirapo ntchito pa international level komanso pakhala pakuchitika masewera a mpikisano wa CAF. Pa namba 9 pali Alassane Ouattara Olympic Stadium. Iyi ndi stadium imene ili mdziko la Ivory Coast. Stadium iyi inasegulidwa mchaka cha 2020 yomwe inamangidwa ndi ma contractor aku China. Ndipo iyi ndi stadium yayikulu mdziko la Ivory Coast konse. Imatenga anthu okwana 60,000 ndipo mchaka cha 2023 kunachitika finals ya mpikisano wa African Cup of Nations. Ndipo ili ndi chilichonse chimene bungwe la oyang'anira masewero pa dziko lonse lapansi a FIFA limafuna. Pa namba 8 pali Moshood Abiola National Stadium. Iyi ndi ya ku Nigeria imenenso mbuyomo inkatchedwa kuti Abuja Stadium. Ndipo ndi bwalo lalikulu kumeneko ku Nigeria konse limene linasegulidwa mchaka cha 2003 ndipo linasinthidwa dzina kuchokera ku Abuja Stadium kukhala Moshood Abiola Stadium chifukwa cha munthu wina wandale pofuna kumulemekeza, ndipo limadzaza ndi anthu okwana